Цъӕхджын хид ацыд денджызмӕ ӕмӕ фӕйлауы ӕнӕист ӕфхӕрдау зӕрдӕ. Фӕлӕ туг, туг цы фӕци? Хурмӕ ӕхсгӕ чи нӕ кӕны, ихы бын сӕлгӕ, мӕры ӕмбийгӕ, уыцы туг, фыдӕлты туг. Зилынц сӕ мӕрайсом ӕнӕкарст уыгӕрдӕнтӕ. Мӕнӕ кӕрдӕджы хъусы уазал ӕрттывд кӕны ӕртӕхгалуан. Уый кӕд нӕ фыдӕлты цӕссыгтӕ сты? Зилын арӕнмӕ зӕххуссӕны хъӕдты, ӕгӕндӕг пыхсбынты. Ацӕргӕ, фӕлладхуыз кӕрдӕгӕй ферттивынц сыхсыйы цупӕлттӕ, дымгӕдзых цъуйы гагатӕ, ӕрсмыды фӕрдгуытӕ. Уый кӕд нӕ фыдӕлты туджы ӕртӕхтӕ сты? Схъардтой зӕххӕй ӕмӕ кӕнынц ӕгомыг зарӕг, фыргуыст ӕмӕ фыдтохты зарӕг, фыдӕлты зарӕг. Цӕуын гутоны фӕстӕ, счъилдыс ӕмӕ гуыбырӕй. Гом дӕр фӕттӕхцон хъыдзы кӕнынц уымӕл хъӕрмуст марыл сисӕрӕвӕрдӕй. Кӕд оцы саумӕр фыдӕлты туг, цӕссыг ӕмӕ хидӕй уымӕл ӕмӕ сойджын у. Цӕуын гутоны фӕстӕ, счъилдыс, бӕгъӕввад, гуыбырӕй. Туг уӕнгты хъазы, зӕрдӕ ӕнӕфсон цинӕй байдзаг. Зарӕг былагъмӕ схӕццӕ. Фӕлӕ ха, ныр ныццӕлхъ кӕнон, афтӕ мӕ хъустыл ауад туджы сӕх-сӕх. Уый мӕ туджы хъаст у, ӕви кӕд фыдӕлты туг, уайы мӕ уӕнгты, ӕхсид кӕны ӕмӕ мӕм сиды фӕсус хъӕлӕсӕй ӕнусты ӕхсӕнты. Ӕз хъусын. Зӕлынц мӕ хъустыл фыдӕлты хъӕлӕстӕ. Хъусут фӕстагӕттӕ, мах уӕм дзурӕм, ӕнусты сӕрты, нӕ хъӕлӕстӕ фӕсус сты топпы фӕздӕгӕй, нӕ армытъӕпӕнтӕ, уазӕгӕвӕрд гутоны къухтӕ ӕмӕ карды фистонӕй. Дис уӕм ма фӕкӕсӕд, уынгӕг дуг ныл ӕркодта, хуыздӕр нӕ амыдта нӕ фадат. Бӕргӕ уарзта уӕхскуӕзӕй кусын нӕ нуарджын хӕхты, къӕдзӕхварс хӕхты. Нӕ фӕллад ӕмӕ нӕ мӕгуыр дӕр хъӕцыдысты. Фӕлӕ лӕг намысӕй лӕг у. Йӕ намыс куы фесӕфа, уӕд йӕ цард ӕгады мӕлӕтӕй фыддӕр у. Махӕн та, адӕймаджы ӕууӕнк. Махӕн та, сыгъдӕг намыс, адӕймаджы ӕууӕнк, бӕгъатырты лӕгдзинад нӕ туджы уыдис. Ӕгады бӕсты, мӕлӕт ӕвзӕрстам нӕхицӕн. Хъусут фӕстагӕттӕ, тохы быдыры, сӕ сӕртӕ ӕрхастой нӕ хуыздӕртӕ, кӕстӕрӕй, хистӕрӕй, маст ӕмӕ хӕрамӕй, сӕ зӕрдӕ ныддури нӕ дзырддзӕугӕтӕ, зарӕджы хъӕр нал хъуыст нӕ хъӕутӕй, нӕ кады мӕрдтӕй нымд кӕнгӕ бамыр нӕ хъӕлӕс, бакуырма сты нӕ хъисфӕндыртӕ. Хъусут фӕстагӕттӕ, ӕрымысыдысты фыддӕродӕн лыстӕг къуыхтӕ кӕнын. Цы фыддӕр абырджытӕм дӕр уыдис иу ӕгъдау. Лӕджы марыс, уӕд ӕй фехс, кӕнӕ йӕ сӕр ракӕн. Нӕ, нӕ фыдгултӕм уый фаг нӕ фӕкаст. Хъуамӕ дӕ схӕйттӕ кӕной кусартау. Фыццаг, дӕ къухтӕ мӕ дӕ къӕхтӕ. Стӕй та дӕ сӕр ӕрцӕудзӕн лыг. Афтӕ ныкъкъуыхтӕ кодтой нӕ бӕгъатырдӕр хӕстонты. Коцты Хъарадза фырт Бегайы, Бикъойты Эппийы фыртты, дыууӕ ӕфсымӕрӕй, Кецу ӕмӕ Дауеты, Къӕбысты Батайы фыртты, Бега ӕмӕ Сосойы, Къӕбысты Болатыхъойы, Басылы, Будийы астасадзы лӕппу Гагойы ӕмӕ бирӕ ӕндӕрты. Рухсаг уӕнт! Хъусут фӕстагӕттӕ, кӕд искуы уӕ фыдӕлты туг агурат, уӕд уӕ ма ферох ӕд нӕ фыдгулты нӕмттӕ. Уыдон хуыдтой ӕлдӕрттӕ, инӕлӕрттӕ ӕмӕ офицертӕ. Ма ферох ӕд не нусон знӕгтӕ, Ерыстау ӕмӕ Мацабел ӕлдӕрттӕ ӕмӕ се мдзӕхдонтӕ. Ма ферох ӕд нӕ паддзах инӕлӕрттӕ Ялан, Цицанов, Тормасов, Паскевич, Воронцов, Сталь, Рыныков, Андронников, Абхаз ӕмӕ иннӕтӕ, стырӕй-чысылӕй. Хъусут фӕстагӕттӕ, ма ферохӕд, махӕн хъизӕмӕрттӕ чи взарын кодта, нӕ хъӕбулты нын Туркмӕ чи уӕй кодта, нӕ хӕдзӕртты нын арт чи ндзӕрста. Нӕ мӕгуыры къӕбӕр нӕ дзыхӕй тыхӕй чи скъӕфта, уыдон, уӕ зӕрдыл сӕ дарут ӕмӕ сын макуы ферох кӕнут, утӕппӕт тугкалд, утӕппӕт ӕфхӕрд. Хъусут, фӕстагӕттӕ, махӕн усӕрдӕг фӕхӕцыдыстӕм, мыггаг скъуыд кодта, уӕддӕр ӕлдары къӕлӕтыл не сразы стӕм. Сымахӕн дӕр нӕ тугахуырст ӕхсаргард ӕмӕ нӕ намыс фӕдзӕхсӕм. Макуы раттут тыхы сӕрыл искӕмӕ уӕ уды сӕрибар, уӕ сӕры кад, уӕ намыс. Кӕд сӕрибарӕй цӕрӕн нал уа, уӕд фӕлтау саккаг кӕнут уӕхицӕн кады мӕлӕт. Хъусут, фӕстагӕттӕ, ма ферох уӕд не гомыг зарӕг. Байхъусут ӕм уарзӕгой зӕрдӕйӕ. Ӕмӕ кӕд уӕ дуг хуыздӕр у, уӕд ӕй самонут хъӕлӕсыдзагӕй, ӕргомӕй, ӕгас дзыллӕты раз. Самонут ӕй уӕндон ӕмӕ сӕрыстырӕй. Махӕй, уӕ фыдӕлты номӕй, къӕмдзӕстыг никӕй растут. Ӕмӕ нын нӕ кой куы рыфтауат, уӕд сӕрыстырӕй, чызгайӕ нӕ, фӕлтау нӕ нӕ хъӕуы ахӕм кой. Ныр ӕнусӕмӕрдӕг хуыссӕм ӕгомыгӕй. Хӕцдзыстӕм ноджыдӕр, цалынмӕ аккагдӕр кӕстӕртӕ нӕ фӕзына, уӕдмӕ. Уый уын нӕ фӕстаг фӕдзӕхст ӕнусты сӕрты. Зӕлынц мӕ хъусы фыдӕлты хъӕлӕстӕ. Фыдӕлты туг сиды, фыдӕлты ӕгомыг зарӕг рӕдувы зӕрдӕ, пел-пелты фӕдыл фӕлдахы, оз-озы уӕлӕ. Зарӕджы рӕнхъ зарӕджы рӕнхъы, ӕмӕ йын нӕ кӕрон ис, нӕ райдайӕн. Бега, дӕу цы мад ныййардта, дӕу цы мад ысхаста, дӕу цы цӕугӕ хохы, цы ныййарӕг барста, ӕммыст, уыцы мадӕн ныр ыссар йӕ ингӕн ӕмӕ йӕ цыртыл зонгуылӕй фӕцин кӕн. Уагӕр дын цы зарыд авдӕнмӕ, уый базон, азӕх дын цы зӕлтӕм фестад удау уарзон. Ӕммыст, уый кӕй чызг уыд, дӕу цы мад ныййардта, уагӕры дын, Бега, хӕхты мад цы дардта, цавӕр тых дын радта, цавӕр тых дзы разынд? А зӕххӕн йӕ уарзтӕй ды фӕдӕ фыдрасыг. Де хсарджын зӕрдӕмӕ уымӕн байхъуыст хъарӕг, ма амӕлай уастӕн, хъалыйаг зынгбарӕн. Ирӕн ды нывондӕн де взонг уд куы радтай, уагӕр дзы дӕ цардӕй ахӕм хӕс цы дардтай? Эх, куыд зын у гьеныр сау лӕппу дӕу мысын, а хӕхтӕн ды уыдтӕ се скастмӕ сӕ фысым. Ныййарӕг Ирыстон, дзӕвгар дугты цотӕн аккаг фыртӕй радта Нафийы бӕгуыр. Фӕллӕйттӕ фӕкодта ӕфсымӕртӕ хотӕн, Ир зондзӕн ӕнустӕм сӕрхъуызой лӕджы. Нӕ рагон фыдызӕххы зонадыл уарыс, Алайнаг хъӕбулы тугуӕнгты хӕссыс, Фӕрныгады чиныг дӕ зӕрдӕйы дарыс, Ирыстоны цардмӕ хӕларӕй кӕсыс. Нӕ зонын ӕз, хуыздӕр гӕнӕн цы уыдис, ацы зӕххыл бакӕнын дӕуӕн. Фӕрнӕйдзаг дзырд, дӕ удрӕбынӕй гуырдис, Ирыстонӕн бӕззыс лӕгау лӕгӕн. Нӕ Иры сыгъдысты куырыхонты рӕгътӕ, Ам комкоммӕ дзурӕг ӕййӕфта гӕрӕхтӕ. Фыдӕлты тугкалдӕй ныццарауыдтой хӕхтӕ, Ирыстоны знӕгтӕн ды загътай сӕ нӕмттӕ. Нӕ Иры разагъды лӕгдӕртӕ, уӕ фарн, уӕ хъару ма уӕ зондӕй, нывӕстат фидӕнмӕ фӕндӕгтӕ, зынынц нӕм стъалытау бӕрзондӕй уӕ рухс, уӕ цардбӕллиц хъуыддӕгтӕ. Ирон адӕмы хсӕн фыдӕй-фыртмӕ уыд куырыхон лӕгтӕ, дзыллӕй хорз цардыл чи тох кодта, йӕ рӕсугъд фидӕнмӕ йын чи бӕллыд. Уыцы адӕмы хсӕн никуы цух уыдзӕн Хетӕгкаты Къоста йӕ рӕстдзӕвин ныхасӕй, Абайты Васо йӕ бирӕзонадон фӕллойӕ, ӕмӕ нӕ абоны мадзалы дзырд кӕуыл цӕуы, зынгӕ ахуыргонд, поэт, прозаик, драматург, публицист, зынгӕ ӕхсӕнадон кусӕг, Хетӕгкаты Къостайы номыл дыууӕ хатты паддзахадон премийы лауреат, журнал «Дружба народов-ы премийы лауреат Джусойты Нафи Григорийы фырт. Лӕджы бынат зӕххыл Джусойты Нафи. Ӕз а дунемӕ не рцыдтӕн хӕрынмӕ. Мӕн рахастӕуыд фӕлдисӕны цырынмӕ, Рӕстдзинад ӕмӕ уарзынӕй цӕрынмӕ, Уӕлхохӕй арвмӕ, зарӕгӕй нӕрынмӕ. Ис арвыл иунӕг, иу бӕрзонд уд хурдзау. Зӕххыл ис хурау адӕймаг ӕрмӕст. Ыскодта хӕхтӕй рухс Кавказы дурдзау. Уӕддӕр ын нӕй фыдӕбонӕй ирвӕзт. Ӕз а зӕххыл цы зонын, уый у кусын, Уӕлӕрвтӕм ӕмӕ авдӕлдзӕхмӕ хъусын, Хуыцаубадӕнмӕ ирд цӕстӕй кӕсын, Нӕ хъыгтӕ уырдӕм зарӕджы хӕссын. Мӕ зарӕгӕн кӕд нӕу рӕстдзинад йе стӕг, Мӕ зарӕджы кӕд уарзондзинад нӕй, Уӕд мын дӕ къӕбӕр адӕм саумарг фестӕд, Мӕрдты мӕ гӕс уӕд зындоны бынӕй. Нафи – носитель образа отчизны. Он есть и будет честью для страны. Родной язык любил он больше жизни. Познать его дары ему даны. Он был смирен и благ земных не жаждал, хоть и терпел лишения порой. Не должен ведь мужчина у нас плакать. Любя людей, стоял за них горой. Он был готов на подвиг вдохновения и был к небрежным, в творчестве он строг. Любя народ, был полон сожаления, что всей душой им послужить не смог. Он вождь народа, мудрый был без меры. Он был мыслителем, статен как боец. Примером простоты непокоримый был неистовым за правду борец. Бӕлццоны дуне, Джусойты Нафи. Мӕ царды бафӕлвӕрдтон алцы, Ӕмӕ дзы бавзӕрстон ӕппӕт. Уӕддӕр цӕуын лӕппуйау балцы, Лӕг ӕмӕ цард зонын мӕ мӕт. Ӕцӕг, дӕллаг галӕн ӕфсондзау, Мӕ удӕн цард зонын фӕци. Уӕд мӕ куы дудгӕ маст ӕвзондзӕн, Куы та мӕ хурау тавдзӕн цин. Цы уа уый уӕд, фӕндаггаг исын, Ӕргъомау, а зӕххӕн йӕ уӕз. Уӕддӕр у ме хсӕвы уат хъисын, Фӕсмын, мӕ бӕлццоны пӕлӕз. Нӕй фӕстӕмӕ дзурӕн, зӕххон лӕгимӕ нал лымӕн, уӕддӕр дзы иунӕг хорзӕх курын, ӕмгъуыдӕй раздӕр айсӕт мӕн, цӕмӕй куы цӕуа Ирыл исты, куы хъӕуа удуӕлдай ӕхсар, уӕд мын уа а зӕхмӕ фӕдисы мӕрдтӕй ӕрыздӕхыны бар. Нафийы хуызӕн куырыхон лӕгтӕ мыггаджы, хъӕубӕсты, комбӕсты фӕлгӕтты нал фӕцӕрынц. Нафи Ирыстон ӕмӕ ирон адӕмӕн иумиаг намысы лӕг у. Райгуырд Нафы бон ӕмӕ йӕ хай фесты ӕрвон фарн ӕмӕ зӕххон курдиат. Нӕ фыдӕлты уӕзӕгмӕ хорзӕй цы ис? Лӕгдзинад, фидар удыхъӕд, ӕгъдау, сыгъдӕг намыс, курдиат, куыстхъомдзинад, хиуыл фӕхӕцын, адӕймаджы зӕрдӕмӕ ныккӕсыны ӕууӕлтӕ. Ницӕмӕй дзы фӕцух кодта Нафийы. Нафи хистӕримӕ хистӕр у, кӕстӕримӕ кӕстӕр. Уыимӕ донӕй ныллӕгдӕр, кӕрдӕгӕй фӕлмӕндӕр. Йӕхи уды номыл уазал доны къус дӕр никуы ӕрфарста. Йӕ удуӕлдай куыста дуры цъуппыл дӕр никуы ныууагъта. Йӕ нӕуӕдз азы цытӕн ын фыссӕг Хъазиты Мелитон мӕнӕ цахӕм ӕмдзӕвгар фӕракодта. Нафийы зарӕг. Ир йӕ судзгӕ-дудгӕ фыдты тадис. Бонтӕ, азты мӕйдары нымадта. Макӕмӕ фӕкӕсӕд макуы дис. Уӕллаг нын Нафийы фарнӕн радта. Чиныгӕн нывонд ӕрцыд дӕ цард. Иры зӕххӕн, кардтӕ ӕмӕ уарт. Бирӕ, бирӕ, бирӕ нын цӕрай, Иры фарнӕн худгӕ цӕуай. Адӕмӕн сӕ ныфс вӕййы сӕрыстыр. Къӕрныхтӕ фӕхафӕнт сойтӕ, фиутӕ. Ир уыдзӕн йӕ цӕуӕтӕй сӕрыстыр. Ды сӕ раздзог у адӕмсӕр Нафи дӕ. Ноджыдӕр дыл саудӕд дӕ Хуыцау, цардаразӕг, цардхынцӕг Нафи дӕ. Басгуыхтӕ нӕ калдирӕн йӕ хуындзау. Бон хуыздӕр кӕнӕд дӕ цард, дӕ фидӕн. Иу ахӕм ӕмдзӕвгӕ арфӕн сфӕлдыста ӕвзонг поэт Плиты Сергей дӕр. Ды махӕн никуы дӕ зӕронд. Дӕхи къуыдары зӕронд мах у, ды махӕн никуы дӕ зӕронд. Ды дӕ нӕ Иры дзыхъхъӕн мах у, ды дӕ нӕ кады ном, нӕ зонд. Ды дӕ ӕрдзон лӕвар нӕ Ирӕн, нӕ рӕсугъд зонады цырагъ, нӕ ивгъуыд абон ӕмӕ фидӕн, куыствӕллой цалдӕр бӕхуаргъ. Дӕ кад нын кары кой нӕ кӕны, ды дӕ ӕрыгӕттӕй кӕстӕр. Куырыхон фарны лӕг фӕкӕны, ӕгъдӕутты мӕсыгмӕ фӕлтӕр. Тӕхуды зонгӕ чи у демӕ, лӕгау дын чи райсы дӕ къух. Уӕзданӕй чи фӕдзуры семӕ, дӕ ныхас чи хъусы ӕдзух. Мах Иры кӕстӕртӕ дӕу зонӕм, ды дӕ Нафи, нӕхи Нафи, сӕрыстырӕй дӕу Иры хонӕм, ды дӕ Нафи, нӕхи. Ныхас Ирыстонмӕ, Нафи. Мӕ зӕхх, дӕ фарн ӕмӕ цытӕн, мӕ сонт уд заргӕ-зарын хъардтон, лӕгау дӕ фӕндагыл цыдтӕн ӕмӕ дзы царды фӕрӕз ардтон. Мӕ саби уд-иу рухс куы уыд, уӕд-иу сӕууон зарджытӕ систон. Кӕд-иу ӕрцыд нӕ гӕсыл фыд, уӕд та куыдтон къуырмайӕ хисты. Нырма нӕ зонды лӕггад хой, дӕуыл ныхас зӕгъын нӕ уадзы. Уый не мбары, мӕнӕн дӕ кой Хуыцауы кувӕндонау уадз у. Уый не мбары, мӕнӕн дӕ мӕ уд кӕй куыннӕуа цъуппеддзаг дӕ мӕтӕй, уӕд нын нӕ дуне у ӕнуд. Цӕрын дзу фыддӕр мӕлӕтӕй. Уый не мбары, мӕнӕ мӕ дзырд кӕй у сауон зарӕг дӕ разы, цы хоны хъулон митӕй сырд, фӕлӕ йӕ мады уый дӕр уарзы. Ӕдӕппӕтӕй Джусойты Нафийӕн бантыст минӕй фылдӕр зонадон куыстытӕ ӕмӕ чингуытӕ рауадзын. Йӕ уацмыстӕй бирӕтӕ тӕлмацгонд ӕрцыдысты китайаг, япойнаг, италиаг, румынаг, болгайраг ӕмӕ дунейы бирӕ адӕмты взӕгтӕм. Нафи ирон ӕвзагмӕ тынг бирӕ раивта дунеон литературӕйы классикты сфӕлдыстадӕй. Уый фӕрцы ирон чиныгкӕсӕг зонгӕ у Пушкины, Некрасовы, Толстойы, Чеховы, Блокы, Гамзатовы, Къаласы ӕмӕ ӕндӕрты сфӕлдыстадимӕ. Ирон ӕвзагыл дзурын кодта Къостайы Фатимӕ, ӕмӕ йӕ уырыссаг ӕвзагы фыст ӕмдзӕвгӕтӕй дзӕвгар рауагъта сӕ хицӕн чиныгӕй «Дун-дуне, Фыдыбӕстӕ мӕнӕн». Афтӕ ма Нафийы фӕрцы нӕ мадӕлон ӕвзагы кӕсӕм Пушкины, Абхазы литературӕйы бындурӕвӕрӕг Дмитрий Гуляйы «Мӕрддзӕст», балхъайраг поэт Кайсын Кулиевы «Асыйаг уадындз», Михаил Лермонтовы «Ӕз уарзын Кавказ» ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Такая многогранность дарования, дзырдта Кайсын Кулиев, вызывает со стороны товарищей и собратьев большое уважение к Нафи. А еще необходимо добавить ко всему этому прекрасные человеческие качества Нафи. Благородство, честность, совестливость, верность в дружбе и товариществе, пытливость и широту интересов. Я вас любил. Любовь еще, быть может, в душе моей угасла не совсем. Но пусть она вас больше не тревожит. Я не хочу печалить вас ничем. Я вас любил безмолвно, безнадежно, то робостью, то ревностью томим. Я вас любил так искренно, так нежно, как дай вам Бог, любимой, быть другим. Уарзтон дӕу, уый чи зоны нырма дӕр, мӕ сусӕг уарзт, мӕ удрӕбын тӕлфы. Уӕддӕр дӕумӕ уый ма уӕд нымады, дӕ удвӕндиаг уӕд, дӕ цард, дӕ фын. Ӕз уарзтон дӕу, мӕ уд къуытты ӕрӕфтыд, дӕ сӕрыл тайгӕ, дунемӕ быцӕу. Ӕз уарзтон дӕу фӕлмӕнзӕрдӕ, афтӕ, Хуыцау зӕгъӕд, цы уарза уый дӕр дӕу. Ахӕст. Ӕз ахӕсты бадын, уымӕл у мӕ кӕс. Уӕнгтӕ бастӕй хъомыл, ӕрыгон цӕргӕс. У ме рхуым ӕмбалау, уый кӕрты цӕры. Йӕ базыртӕ тилгӕ, цыдӕр фыд хӕры. Хӕры ӕмӕ скъуыны, хӕрдмӕ мӕм кӕсы. Цыма мын хӕларау цыдӕр фӕнд хӕссы. Цыма мын йӕ цъӕхахст, йӕ кастӕй зӕгъы: Сӕрибар мӕргътӕ стӕм, хъӕуы нӕ тӕхын. Ӕфсымӕр, фӕтӕхӕм, куыннӕ стӕм ӕдых. Нӕ хӕтӕнтӕ хӕхтӕ, сӕнтурс мигътӕй тых. Ӕнӕкӕрон денджыз, цъӕх уылӕнты рад. Уым зилӕнты зилын у ме мбал тауад. Мӕ цырт хӕдамад у мӕнӕн, мӕ уд, мӕ зондӕй дунейӕн фарны фӕдӕвидигӕ хӕссы. Паддзах Алыксандры дзӕнхъа цыртмӕ бӕрзондӕй, бынмӕ, сӕрыстырӕй кӕсы. Мӕнӕн ныммӕлӕн нӕй, мӕ зарджыты, мӕ зӕрдӕ цӕрдзӕн, нӕ бафиддзӕн мӕрдырохӕн йӕ рад. Куы ма уа иу поэт зӕххыл фӕрныг йӕ зӕлтӕй, уӕддӕр нӕрдзӕн мӕнӕн мӕ кад. Мӕ ном ныхъхъӕр уыдзӕн Уӕрӕсейыл хъӕуи-хъӕу, кӕндзысты адӕмтӕ фыдӕй-фыртмӕ мӕ дзырд. Славянты хъалцотӕй, Тунгусва, Фин, Хъалмыхъӕй, нӕ уыдзӕн рохуаты мӕ цырт. Уыдзынӕн уый адыл ӕз адӕмӕн зӕрдиаг, кӕй цагътон карз дуджы сӕрибарыл фӕндыр, кӕй хастон зӕрдӕтӕм мӕ зӕрдӕйы рухс фӕндиаг, кӕй сидтӕн саст лӕгӕн хатыр. Хуыцауы барвӕнд кӕ, о, музӕ, кадӕй-радӕй, ӕфхӕрд лӕгау уром, цыт агуринаг нӕу. Ыстыд уа, хахуыр уа, ды макуы дар нымады, сӕрхъӕнмӕ макуы кӕн быцӕу. Нафийы тыххӕй загътой: Нафийы курдиат ӕхсызгон хъуыд ирон культурӕ, ирон монон царды ӕмӕ адӕмы фарнӕй фӕзындис афоныл Джыккайты Шамил. В словесном мире все подвластно таланту и энергии Нафи. Абайты Васо. Нафи Джусойты является выдающимся литературоведом и литературным критиком, литером газеты. Нафийӕн ис йӕхи хъӕлӕс, хъӕздыг ӕвзаг, пайда кӕны йӕхи поэтикон мадзӕлттӕй. Поэт тыхджын ӕмӕ ирдӕй ӕвдисы йӕ уацмысты ирон национ колорит. Гаджиты Георги. Нафи Джусойты создал целый мир художественных творений. образов и картин, мир научных исследований, поразительных по своей глубине эстетических и этических мыслей. Аза Газдарова. Нафийы куы цыди ахъаззаг, йӕ тох уыд хъазуатон. Уый арт цагъта йӕ удӕй ӕмӕ сыгъта литературон царды хъуынатӕ. Джыккайты Шамил. Нафи Джусойты показывает национальный характер. Его герои благородны, красивы, мужественные люди, которые дорожат своей честью. Аза Газдарова. Нафи, дӕсны нывгӕнӕг, алыварсонӕй ныккаст нӕ хохаг лӕджы цардуагмӕ ӕмӕ дзы федта ӕвӕджиаг стыр ивындзинӕдтӕ. Гаглойты Владимир. Нафи Григорьевич Джусойты перехитрил народную мудрость, побежал за двумя зайцами и преуспел как в художественной литературе, так и в науке. Мелитон Хъазиты. Истори рохуаты куы ныгӕдтой, уӕд Нафи бавдӕлд ӕмӕ ныффыста йӕ историон роман Фыдӕлты туг. Джыккайты Шамил. Самое главное то, что Нафи как писатель и как человек в истинном смысле слова, плоть от плоти своего народа. Камал Ходов. Хӕсты ӕрыздӕхгӕ Нафи йӕ зӕрдӕйы аудӕй сӕлдӕста хӕстон темӕтыл фыст уацмысты чиныг, кӕцыйы схуыдта Салдаты зӕрдӕ. Уый уыд йӕ фыццаг чиныг. Нафийы хӕстон поэзи иуыл ирддӕрӕй хицӕн кӕнынц Фыдыбӕстӕйы сӕрвӕлтау хиуындывондӕн хӕссын, ныййарӕг мады уарзт ӕмӕ салдаты зӕрдӕ. Салдаты сагъӕс, Нафи, блиндаж, уынгӕг, сыджытдзаг, салдфарс, уазал, нӕ рухс, консервы къопп, цъӕх фӕсмын, кӕмӕндӕр райсом судзгӕ здыйӕ адзал, кӕмӕндӕр ныр мӕлӕт, фӕндаг нӕмы. Фынӕйӕ чидӕр размӕ уты сдзырдта, ирон лӕппу цыдфӕлладӕй хъӕрзы, куы адӕмӕлат, цардхӕссӕг дӕ фырттӕн, уӕддӕр мӕлын уал кӕмӕндӕр зы. Уыдзӕни махӕн фондз сахаты рабырст, Ыссардзысты ын бирӕтӕ мӕлӕт, Фӕлӕ нӕ ивы цӕсгомӕн йӕ ахуырст, Ӕмбӕхсы алчи зӕрдӕйы йӕ мӕт. Нӕмыгдзӕфӕй фӕуыдзӕн царды сдзырдмӕ, Салдаты мӕрддзаг, цинелы фӕдджи, Хӕсдзӕн ын исчи дидинтӕ йӕ цыртмӕ, Фӕстагӕттӕ, уый чи уыдзӕни, чи? Нафийӕн, Джусойты Георги, Ӕнӕрцӕф куы, ӕнӕгӕды къуыдаргом, Дӕ фенынмӕ куыд фӕбӕллы ӕдзух. Ам сабийӕ дӕ удыхъӕд куы раргом, Лӕгдзинадӕй куыд нӕ фӕдӕ нынцух. Дӕхи фӕндӕй куыд афардӕг дӕ хӕстмӕ, Ӕвзонгӕй дзы куыд бафыстай дӕ хӕс. Кӕйдӕртӕ уӕд куы нӕ рхастай дӕ сӕрмӕ, Фырадаргӕй ӕмбӕхсынӕн кӕвдӕс. Бынхортаустӕй куы нӕ лыгътӕ цӕгатмӕ, Нӕ хъалсых нӕм куы лӕбурдтой сырдтау. Нӕ мыггагӕн куыд ӕфтыдтай йӕ кадмӕ, Куыд равдыстай Цӕразонты ӕгъдау. Ӕнтыстджынӕй зонады бӕрзӕндтӕм, Куыд айгӕрстай дӕ фӕдонтӕн фӕндаг. Ӕмӕ бӕрӕг дӕ уацмыстӕй нӕ бӕстӕн, Фӕкодтай уал ас удуӕлдай лӕггад. 1954 азы Нафи кусын райдыдта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хайады ӕмӕ фӕкуыста суанг йӕ царды фӕстаг бонтӕм. Зӕгъы Нафи, Чехойты Оля. Зӕгъы Нафи, Ирыстоны мӕ ахстон, мӕ зӕрдӕн йӕ уидаг у, йӕ таг. Йӕ нымгӕн, йӕ ниуд мын у ӕхсызгон, ныдзӕвы уӕд мӕ уазал удыл хъарм. Ирыстоныл ӕрвылбон дӕр ӕрзилын, йӕ адӕмӕн сӕ зынтыл ыстыхсын. Ӕфхӕрд лӕгӕн йӕ мӕстытыл фӕриссын, йӕ сагъӕстыл ын разы ысвӕййын. Фӕнды мӕ хъуыса Ирау ӕрмӕстдӕр зарын, хуыздӕр ма нын мӕгуыр зӕххыл цы ис. Ирыстоны мӕ ныййарӕгау уарзын, мӕ хъӕбысы йӕ алы бон хӕссын. Фӕлӕ зӕгъы, цы у мӕ бон, цы кӕнон? Мӕ зӕрдӕ мӕтӕй, сагъӕстӕй ныттар, ӕмӕ та уӕд ӕрцахсын ӕз мӕ ахстон, дӕ къалиутӕ, мӕ Ирыстон, дӕ таг. Ис ахӕм хъуыды, йӕ фыдӕлты истори чи нӕ зоны, уый йын йӕ абон, уӕлдайдӕр йӕ сомбоныл хорз нӕ хъуыды кӕндзӕн. Нафи йӕ роман Фыдӕлты туг-ы фыдӕлты дурамыл хъӕлӕсӕй фӕлхатт кӕны, хъусут фӕстагӕттӕ, ӕмӕ хъуамӕ хъуса нӕ фыдӕлтӕм дӕр ӕмӕ Нафимӕ дӕр. Нафи нын куыд амыдта, афтӕ куыд цӕра, фыдӕлтӕй нын цы фӕндӕгтӕ сныв кодта, уыдоныл куыд цӕуа, уӕд нын фӕрӕдийынӕй, фӕцудынӕй тас нӕу. Нафийӕн мӕ кӕстӕр ӕфсымӕрмӕ Хъодалаты Герсан. Цӕмӕн ыздӕхын уӕлвӕз тулдзы къохӕй, Чъребамӕ мӕлдзӕстӕй, фыдохӕй? О, ацы фарстӕн дзуапп арӕн бӕрӕг ис, Фӕлӕ йӕ фӕдыл расайы сӕрдӕнис. Нафи куы ссыди ардӕм сау фӕндагыл, Уӕдӕй фӕстӕмӕ бады фӕлм нӕ равгыл. Нӕ ирвадӕн тӕфӕн боны хай баци, Нӕ тугдадзинты бады дзы ис уаз цин. Цы бачындӕуа, кӕд куырыхон лӕгтӕ Цырагъы рухсӕй агуринаг систы? Нафи, нывонд фыдӕлты уаз ӕгъдӕуттӕ, Фӕткмӕ сидӕг, чындзӕхсӕвы уа, хисты. Уыд кафын ӕмӕ зарынмӕ дӕр ифтонг, Кӕмдӕриддӕр-иу горӕты уа, хъӕуы. Ӕвдыста ирдӕй кӕстӕртӕн цӕвиттон, Уӕд хистӕрты та буц кӕнын куыд хъӕуы. Куы-иу бахъуыд рӕстдзинадыл ысдзурын, Фӕцъортт-иу ласта кӕрддзӕмӕй йӕ хъама. Сыбыртт дӕр ма-иу чи суӕндыд йӕ цуры, Уыдайс уӕд ды Хъарсы мӕсыг хъуамӕ. Нӕ удварӕн ӕвидаг сӕрхъызой, Цӕстыгагуыйау хъахъхъӕдта традици. Йӕ цъӕх нымӕтын пака худы хуызӕй Мӕнӕн ӕвалдӕр абоны онг ници. Ӕппӕт йӕ уӕздан миниуджыты уазӕй Стӕм ныр цух, ӕмӕ зыны нӕ равгыл. Ӕвирхъау цӕф у, тынг бирӕ кӕй уарзай, Куы фӕраст вӕййы мӕрддзой фӕндагыл. Силен в делах был для отчизны и всем несчастным помогал. Творил добро всегда он в жизни, ему сей дар Господь послал. В далеких странах был известен, но все же Бог не пощадил. Был добр к недругам он даже, душой отзывчив и раним. Он был достойным сыном предков, среди нас нет недугов ему. Свободным стал при нем Ирестон, ушел, исполнив он мечту. Иугӕр Нафимӕ хӕсджынтыл нымайы нӕ фыдӕлты раз, уӕд мах дӕр хъуамӕ нӕхи хӕсджынтыл нымайӕм нӕ фыдӕлты раз дӕр ӕмӕ Нафийӕн йӕхи раз дӕр. Уымӕн ӕмӕ Нафи махӕн нӕ зонды рухс у, рухс фидӕнмӕ нын иууыл хуыздӕр фӕндагамонӕг у. Нафи загъта, Сӕрӕн адӕм кӕрӕдзи фӕрцы цӕрӕнт. Поэзи хъӕбатыр ныфсхаст лӕджы хъуыддаг у. Раст лӕг фӕсвӕдӕй нӕ архайы, арсимӕ кӕрдо ӕдылы лӕг цӕгъды. Зарӕг зӕрдӕйӕ ӕмбаргӕ у. Ӕгъдау ӕрмӕст цӕрынӕн нӕ хъӕуы. Амонд ссарын цӕхсарӕй. Худӕг ныхас, ӕнӕнизы хос у. Кӕстӕр хистӕры куыннӕ фӕрса, уӕд рӕдийаг у. Бӕлас уидагӕй фидар у лӕг фыдӕлты фарнӕй. Рӕстдзинад иу лӕгӕй аразгӕ нӕу. Расыг лӕджы зӕрдӕ тӕнӕг у. Цардӕй тынгдӕр лидзӕн нӕй, фарны хъуыддаг сусӕгӕй ничи кӕны. Дардӕй лӕджы зӕрдӕ зын зонӕн у. Лӕгау лӕг, хорздзинад никуы рох кӕны. Лӕг кӕй уарзы, уый ӕм ӕвзӕрӕй дӕр хорз скӕсы. Уӕдӕ хъусӕм ӕмӕ ӕххӕст кӕнӕм Нафийы фӕдзӕхстытӕ. Нафи бирӕ уарзта кафын дӕр ӕмӕ зарын дӕр. Уӕдӕ бакӕсӕм Нафийы куыстытӕ. Чехойты Оля. Нафи фӕцард цӕсгомджынӕй нӕ Иры, Уыд гутон ӕмӕ йе хсӕвӕр йӕ мад. Мӕсты куы уыд, уӕддӕр та-иу ныззарыд, Уый къахта уымӕй не знагӕн йӕ цӕст. Нӕ мӕсыг нын Нафи кӕлын нӕ уагъта, Фӕхаста йӕм ӕккойыл уый ӕзмис. Изӕрмилтӕм йӕ куыстытӕ куы кодта, Ӕхсӕвӕр ын цӕттӕ кӕнын хъуыдис. Нафийы цу, нымадгонд ир куы рцыдис, Фӕдзӕхста уӕд, куыдз цардӕн уый фӕрӕз. Хӕдтулгӕйыл уый никуыдӕм нӕ цыдис, уӕддӕр йӕ къахайст алкӕд уыд рӕуӕг. Ирыстонӕн йӕ цинтыл уый фӕрадис, йӕ фидӕны бӕллиц лыггонд ӕрцыд. Нӕ мӕсыг дӕр ын амадгонд куы фӕцис, нӕ ӕцӕг бӕстӕм уӕд Нафи фӕцыд. Плиты Сергей, Хӕрзбон, Нафи. Хӕрзбон, нӕ кады лӕг куырыхон, нӕ номдзыд пехуымпар мӕсыг, Ысхъомӕ сонт хъарӕг ныррыху, ӕнӕвгъау рауадзон цӕссыг. Хӕрзбон, нӕ зонады нӕргӕ хох, ӕрттивгӕ калдзынӕ тӕмӕн. Фыдгулимӕ дын уыд хъӕрзгӕ тох, дӕ номӕн Иры нӕй мӕлӕн. Хӕрзбон, Нафи, фӕу фӕндараст, дӕуӕн фӕстӕмӕ здӕхӕн нӕй. Дӕ фӕстӕ зӕрдӕйы уаг асаст, хӕрзбон, хӕрзбон ӕнустӕм цӕй. Уе ппӕтӕн дӕр мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын. Абон Нафийы номыл ардӕм чидӕриддӕр ӕрбацыдис, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр. Фӕнды мӕ зӕгъын, фыццаджыдӕр, стыр бузныг, мӕ фарсмӕ ацы мадзалы чидӕриддӕр ӕрбалӕууыд, уыдонӕн. Уыдон ӕз ныр нымайын куы райдон, ӕдӕн ӕгӕр бирӕ рӕстӕг бацахсдзӕнис, фӕлӕ не скъолайы ахуыргӕнджытӕн се ппӕтӕн дӕр, ахуырдзаутӕн йӕ бацӕттӕ кӕныны ӕмӕ мӕ се хсӕнӕй фӕхицӕн кӕнын фӕнды ӕвзонг актер нӕ театры Мамиты Григорийы. Бацыди нын йӕ спектакль куы кӕсынц, уӕд ахызтис. Уымӕн ӕмӕ уый ӕвӕрд у фыдӕлты туг. Бузныджы ныхӕстӕ мӕ зӕгъын фӕнды абон не хсӕнмӕ уазджытӕ чи рбацыдис, уыдон дӕр. Уымӕн мӕ сӕ хъуыддӕгтӕ сӕ рӕстӕг ныууагътой мӕсты нӕ фарсмӕ. Нафийы хо Джусойты Клавдя Цӕгат Ирыстоны цыди министрадӕй нӕ министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса. Эмма Георгиевичы нӕ горӕты администраци Жанна Григорьевичы Нӕ университет куыд алы хатт, афтӕ та ирон фарсмӕсты ӕмӕ сӕцынӕн ӕрмӕст уырыссаг ирон филологийы ахуыргӕнджытӕ нӕ, ахуыргӕнджытӕ схонӕм абоном ахуыргӕнджытӕ стӕм уӕд нӕхи ахуыргӕнӕджы раз ахуыргӕнӕг Сӕраппонд бирӕ лӕг абон Нафийы номарӕн мысӕн изӕрмӕ кӕй ӕрхастой, кӕй сорганизаци кодта, ахӕм диссаджы мадзал. Ӕмӕ Нафийы сыдмӕ иууылдӕр нӕнизӕй, рӕсугъдӕй, зӕрдӕрухсӕй ссӕрут. Уӕдӕй ма бадын ӕмӕ ӕнкъарӕнты аныгъуылдтӕн сыдӕргъуызон. Нафийы чидӕриддӕр зыдтайы, уый йӕ абоны онг дӕр нӕ рох кӕны. Махӕн уыцы хъуыды мӕчыгӕн дӕр Саломӕ сӕрӕвӕр мадӕрнимӕ уыдженис. Ӕз Нафийы уыдтон канд стыр ахуыргонд нӕ, фӕлӕ ма стыр ирон адӕймаг. Уый уыди культурӕхӕссӕг ӕмӕ культурӕ парахатгӕнӕг. Нафи стыр кадджын уыд канд йе стыр куыстытӕй нӕ ахуырадӕн, зонадӕн, фӕлӕ ма куыд ирон ӕгъдӕутты хӕссӕг дӕр, афтӕ. Адӕймагӕн куы касти, уӕд ӕй фӕнда нӕ фӕнда, фӕндыдис ӕмӕй цыдӕр райса, цыдӕр ӕгъдауджы райса. Адӕймагӕн куы касти, адӕм афтӕ ӕнхъӕлдта, ӕмӕ цыдӕр хъуыддӕгты мидӕг цыдӕр хаххӕй ма ахиза, йӕхи сӕнусы бар ма радта. Ӕмӕ уый тыххӕй ахӕм адӕм махмӕ не хсӕнады сты стыр кадджын, ӕмӕ сын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алыхатт дӕр хъуамӕ кад кӕнӕм. Ныр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цалдӕр азы рацыди йӕ ацыдӕй фӕстӕмӕ, фӕлӕ махӕй никуы ферох уыдженис йӕ ном. Ӕз сӕрыстыр дӕн уымӕй, ӕмӕ кӕй зыдтут, Баччегӕн мӕ сӕрды кӕимӕдӕриддӕр ӕмбӕлон, уый мӕхи бинонты хсӕн уа, уый студентты раз уа, алыхатт дӕр йӕ кой уыдженис. Дыккаг ӕнкъарӕн та уыцы ӕнкъарӕн у мӕ хӕссы диссӕгтӕм куы бакастӕн, уӕд мӕхимидӕг ахъуыды кодтон, ахӕм хъомылады сывӕллӕттӕ ййафын чудон никуы фесӕфдзыстӕм. Ӕмӕ уыцы хъомылад ныр дӕр зыны. Зыны, кӕй йыл хъуыды кӕнынц, арф сӕ мидӕг кӕй бады, уый. Ӕмӕ мӕн стыр бузныг фӕнды зӕгъын, чидӕриддӕр семӕ кусы. Алы бонон куысты мидӕг канд мадзӕлтты нӕй. Тынг стыр нысаниуӕг и алы бонон куыстӕн дӕр. Ӕмӕ хӕуысы ӕгъдау, хӕуысы фарн, Нафисы гъдаумӕ цы фарн хаста йемӕ, хӕуысы фарн сын кӕй дӕттӕм, уымӕй. Стыр бузныг уын, чидӕриддӕр йӕ хайбавӕрд бахаста ацы мадзалмӕ, чидӕриддӕр алы бон дӕр архайы ууыл, цӕмӕй ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ Нӕ сывӕллӕттӕ хъомылгонд ссӕуой ӕмӕ йӕ канд ӕддейы хуызӕй ма вдисой, фӕлӕ уа зӕрдӕбынӕй, арфӕй сӕ миддунейы мидӕг. Хӕуимӕ фӕнды зӕгъын сымахӕн. Фидар у мӕнӕ нӕниз у, ноджыдӕр Ӕз Нафи хонын. Ӕртазы мӕнмӕ фӕци рынчын ӕмӕ иу раздӕр ацыд, мӕн бадзырдта мӕ мын афтӕ зӕгъы: Клава, рымбырд кӕн, цыдӕриддӕр ныффыстон ӕвдон, рымбырд кӕн ӕмӕ кӕд никӕй хъӕуой, уӕд-иу сӕ басудз. Раст нӕ уыди Нафи. Ӕвӕрдӕрӕй зӕгъын, ӕмӕ искуы йӕ цурмӕ куы ныццӕуын, тагъд рӕстӕджы уӕддӕр нӕ зӕгъдзынӕн. Уымӕн мӕ абон цы федтам, хӕуиуыл зарӕг у, ӕмӕ Нафи цыдӕриддӕр ныффыста, уыдон адӕм хъӕуынц. Уыдон адӕм уарзынц. Ӕмӕ никуы ферох уыдзӕн йӕ ном. Уымӕн мӕ цӕрӕнбонты Нафи, афтӕ куы зӕгъӕм, йӕ бон уыди сарӕзтаид хӕдзӕрттӕ дӕр, мӕнӕ галуантӕ дӕр, искуыдӕм ацыдаид. Цыппар хатты йӕ хуыдтой МГУ-мӕ. Мӕ уӕд МГУ-йы ректор уыди, ӕз ахуыр кодтон аспирантурӕ Мӕскуыйы. Мӕ деканӕй та куыста Куклис. Ӕмӕ йӕм ӕрбацыди ме ннӕ ӕфсымӕртӕ, мӕ кӕстӕр ӕфсымӕртӕ ахуыр кодта Институт мировой литературы Таймураз Хаджет. Мӕ уыдон общежитие ис, ӕмдзӕрӕндон ис Останкинойы башняйы хӕйттӕ цур. Мӕ Нафи дӕр уым лӕууыди. Для приезжих писателей там был отдельный номер. Мой Нафи тоже там остановился, потому что повышение квалификации проходили там многие писатели, поэты. Мӕ наудони мӕхицӕн мӕм куклис ӕрбацыди, мӕ нафчагъ Нафи реформатский приходил. МГУ ректор реформатский мӕм ӕрбарвыста. Мы по всем республикам СССР искали и нашли единственного литературоведа, которому мы можем получить спецкурс по истории и литературе народов СССР. Нафиан фехъуыста, мӕ нафта зӕгъы, мадам кӕм цӕрдзынӕ? Мӕ дыккаг бон та ӕрбаздӕхт фӕстӕмӕ та загъта, там мы, говорит, сейчас вам дадим в общежитии трехкомнатную, а потом через год в центре Москвы вы получите трехкомнатную квартиру. Мӕ та хъуыдытӕ кӕнын ӕви мӕ та нафта. Я дам лекции в неделю только один час могу потратить, потому что у меня, говорит, много времени. Работ мадам монета. Мӕ та дам реформатский уылдӕр сразы. Стӕй ӕз Нафиан ирон афтӕ не носы мӕгуыр лӕджы. Реформаци великий ардӕм ӕй ды иннӕ великий уырдӕм ӕй. Ӕз мӕгуыр лӕг дзуттаг уыди. Мӕ жан я мӕгуыр тӕригъӕд. Мӕ жан нӕ дӕ фӕнды, мӕ зӕгъ нӕ мӕ фӕнды. Мӕ нафта зӕгъа, знаешь, говорит, Николай Николаевич, когда, говорит, я в своем маленьком городе, я, говорит, утром прихожу на работу в 8 часов и ухожу в 11 часов. И за мной, говорит, дети бегают и говорят, он, дедушка Нафи, идет домой. Если, говорит, я там упаду, они сразу придут и скажут, дедушка Нафи упал. А если, говорит, я здесь упаду, потом шакохай ахизысты и какой-то пьяница упал. Мадам мын кӕд мӕ гыццыл горӕт систынӕн ӕнӕхъӕнӕй с людьми, мадам мын ахӕм искуы рывӕр, я бесплатно буду работать, ничего не хочу. А куклис ну нафиг говоришь, кто это сделает, кто ауфас. Висауз бирӕ хӕттытӕ кодтой. РУДМ-мӕ дӕр, сӕхӕдӕг, где он был аспирантом. Уымӕн ма Лихачев на Нафи сделает сильно. Это я взял, это мне подсказал аспирант Нафи. Уымӕ цӕрӕнбонты мӕ ахуыр кодта мӕ куыста. Ӕмӕ йӕ адӕм уарзтой. Ӕмӕ уымӕн абон цы федтон, мӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны, абон дзурын нӕу. Уый тыххӕй стыр бузныг зӕгъын фыццаджы фыццагдӕр скъолайы директорӕн. Ой, спасибо. Уымӕн мӕ уый йӕ куыст. Лӕг лекцийыл сдӕн хицау. Уым исты хъӕндзинӕдтӕ куы сын сдӕттын дзуапп. Скъолайӕн та уый у гӕс. Мӕ ацы скъолайы исты хъӕндзинад куы уӕд дзуапп дӕтты. Хорздзинад дзы цы уа, уымӕн та йӕ сӕрыл лӕууы. Мӕ добзонӕн дӕр уый бирӕ цыдӕртӕ загъта. Мӕ загъта, саразӕм ӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Емӕ мӕ урс сӕрӕй ныллӕг.